Cä yɛn ëë riɛn ëë riɛn a gua̱thni diaal ɛn ta̱yɛ thi̱n bä yɛ jiök wec nuɔɔrä min gɔaa. Ɛ ɣän ɛ rɔ thalɛ dämɛ mɛ wëë kä Makal Kuɔl in lät amaliat ɛ rɛy lɔkä. Min bä la̱r yɛ yɛn ëë riɛn a ɛ ɣöö Makal Kuɔl. Guɛcä jɛ ɛn walɛ lia̱a̱ nuɔɔrä ti cɛ te yɛn mi di̱i̱t thi̱n. Bɛ rɔɔdɛ wulɛ thi̱i̱kɛ tin lätdɛ kɛ ti diaal ti̱ti̱ kɛ ɣöö täämɛ tin ci Makal kɛ la̱t wi̱i̱ nuɔɔrä. Guɛcä jɛ mä ca kɔn jɛ nɛy ɣɔ̱kiɛn rɛy nuɔɔrä dhɔr in ca lä bul. Ɛn ɣöö la dhim bi lia̱a̱ nuɔɔrä bɛ te tetdɛ yiöm ala yaam bi Makal Kuɔl bɛ la nuɔɔri. Ɛ ɣän bä jiök nɛy ni naath Makal Kuɔl. Ɛ ram ëë tuuc jɛ ɛn ɣöö bi tipakiɛ Kɔrtum lɛ thalam ɛ bɛ da̱k ɛ Makal Kuɔl. Köör ram mëëdan ëë cuɔ luɔ̱ny Mamori ɛ dhɔr gat ɣöth gat kuɔth mëë wä däman gat ɣöth gat kuɔth. Kɛnɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k ɣɔ̱kiɛn wee näk kä Jɛrip. Ɛ Makal Kuɔl kɛ Mamori ëëdɛ. Cäŋ ëëdan ëë ca bi yiɛn ruac ëë ca la̱r ɛ Bol Kɔŋ. Cɛ la̱r ɛn ɣöö Makal mi wëë na wä dua̱c ma cäŋ kä Kɔrtum. Kä ka̱nɛ mat ɛn ɣöö banɛ bi nyieny rɛy Khartoum la dhim Makal. Jɛn ca jur ɛ polin mi polin ɛ ka̱c raar. Cäŋ ëëdan kɛ ɣöö tɛk a rath ɛ Riek Machar wä luäk a nuɔɔrä ti ɣɔ̱kiɛn mi wa̱a̱ dee kum. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ni lät ɛ jɛn ɛ kutha. Go̱o̱rä ni ɣöö bi mal nuɔɔrä mëëdan bɛ däk piny cä kɛ mi yi gat ɣöth cu yo̱o̱ ka̱c raar ɣä Jubɛ mëë ciɛ liɛŋ ɛn ɣöö ca däman ca näk Riek Machar. Ɛ ɣän ɛ ben jiök Makal Kuɔl. Ɛ nëëdan ɛ wa wä lor. Ni dhɔr yal ɛ köp ɛ Taban. Ɛ ram mëëdan ɛ ci gat buli diaal wä nä. Mëë joc pul ja̱ŋ raar mëë cuɔth lueek kä bul. Ɛ Makal Kuɔl. Makal Kuɔl. Ɛ ram mëëdan ɛ ca lath kä ti rip ɛ Taban. Mëë mi ca ka̱k kɛ ni nööŋ kɛnɛ kupuupni. Bɛ kupuupni wä kɔa. Bɛ pi̱i̱ kiamni kɔa bɛ nööŋni na kala̱cni. Kä pa̱a̱n na kuac. Ɛ Makal Kuɔl. Cäŋ ëëdan ëë ca wee bi rath ɛ Gatdet bɛ ben pa̱a̱n na kuac. Cä ɣöö tekɛ ni̱n da̱ŋ rɛw. Ta̱ ɣöö ti cäärä kɛ ɣöö jɛn ɛ bɛ Gatdet bɛ ya̱r mac. Mëë ca wee thiëëk ɛ jɛ wur mi ca lä ma wi̱c ma kuay. Ɛn ɣöö Makal. Ɛn ko̱r ëëdan ëë pay tɛɛr ɣä ben tiɛw. Ɛn walɛ ni bi nyɔk go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö la dhim bi nuɔ̱ɔ̱ri. Nuɔ̱ɔ̱ri ti tɔ̱ nuɔ̱ɔ̱ri ti nan tɔ̱ kɛn bul kärɔ̱. Ko̱ nɛy ni kɔn in bek kɛ Gatdet kɛ bul. Kä nɛy ri wëë kɛ ji̱ ti cäärä ti ti wi̱i̱ yɔ̱ɔ̱r kɛ Gatdet mac ti kɛ bul. Ɛ ɣän ɛ ji̱n ŋa̱r maar mä tɛk ɛ kuoth amä go̱o̱r ni ɣöö bi to̱o̱. Ɣän ɛ ɣän muapäth gaan wäär. Cä i̱ bi nhɔɔn ɣöö yɛn bul bia bi yiëëth tetdä kɛ ɣöö nɛnɛ lät imɛ. Ɛ lätha. Kɛ ɣöö Gatdet cɛ jiɛɛn jaanä ɣä Pagak min dir bi yɔr ɣɛ rathɛ dɛ mac ɛŋu. Kä nëë lo̱kɛ ni ɣöö tëë lätdɛ. Ɛn ɣöö bi dɛy rɛɛ diaal ɛ kɔn bɛ ɣä kɔaa bikɛ wä kä tetdɛ jalapni lätdɛ Makal. Ɛ ɣän ɛ yɛn ɛn walɛ min ci Makal ɛ la rɛy lɔkä. Ɛn ɣöö nɛy ni kɔn in ca ka̱m jɛ ɛ Kiir kɛ gaan mään. Ti ŋuan bi tha̱a̱ŋiɛn ɛ kä Raja bi tha̱a̱ŋiɛn ɣä Numali. Tha̱a̱ŋkiɛn ɣä nuɔ̱ɔ̱r ni kɔn in ya nhɔk ni ɣöö ba tuaŋ ni ciɛth kɛɛl kɛ jɛ. Ɛ ɣän ɛmɛ bä ku la̱r Makal. Ɛn dhɔr ëëdan ɛ moc ji̱ napthiaat thi̱n kä Kööbä. Ɛn jɛn dhɔr in ca inööŋ thi̱n ɛn walɛ cäŋ ya inööŋ kɛ däbabat ti kuɔ̱r. Gar guur ŋäth ɛn ɣöö tëëkdu. Ɛn täämɛ ciɛ lak rɛy cömä. Kɛ ɣöö la dhim nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Ca i̱ bi nyɔɔk päl kä kɛ pek tëëkädu wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Biɛ ŋäth ɛn ɣöö ram lät kɛɛl kɛnɛ Salva Kiir. Kɛnɛ yɔ̱ŋ mi ciɛth nyɔɔp thikɛ päräk. Biɛ ŋäth ɛn ɣöö ci dhɔr in la ca lät ben tiw ciëëdä. Ɛn walɛ mä ci ja̱a̱ŋ wee ram ɛn ci buthul ɛ lät wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱rä. Mëë ca kɔn kä ɣöö la dhim banɛ gaat ga̱r kä Bentiu. Banɛ Bentiu kɛ liɛw cua̱th. Ɛ Makal ɛn täämɛ mi yɛ thuɔ̱k kä Bentiu. A wëë bɛ dhɔr la cal i̱ Jɔŋley kɛ Nathɛr bɛ kä wä cua̱th. Ŋäth ɛ gɛr guur. Ɛn ɣöö tëëkdu gua̱a̱th ɛn ca la̱th thi̱n ɛ Salva Kiir. Cä kɛ min thiec nyan nuäärä. Ɛn ɣöö ɛn täämɛ bi thuɔɔk ɛ kɔn ɛ duɔl bia wee nyieenyɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Kä cäŋ ɛ ram ëë lat jɛ ɛn ɣöö ci bia kɔɔc ja̱a̱ni ɛ ji̱n. Nɛy rɛɛ kɔn dee ci mɛ li̱th. Ɛn ɣöö la dhimä ɛn ko̱r ɛmɛ banɛ yɛ tɛɛr. Cäk ɛmɛ ciɛ lar nhiam naath ɛn ɣöö mëë pëël kɛ Riek Macäär kɛ 91, 97. Ɛ ɣöö yɛn ji̱ lëëdan ŋuɔ̱t ɛn ëë ciɛ yɛn dhubat ti di̱t. Ɛn täämɛ min cia la dhubat ti di̱t ti te nhiam nuäärä. Kä cia nhɔɔn ɛ kuän yɛn diaal. Ŋa̱thɛ jɛ ɛn ɣöö ta̱a̱ riäk cɛ yɛ bi päl. Jɛ rɛɛm diaal tin cia lat kɛ ciöt nuäärä. Kɛ ɣöö yɛn ɛ ni̱n ci Salva Kiir ɛ la̱t ɛn ɣöö ci gat ɛ bi lɔ kuɔ̱m kä Junub Thudan cäŋ kɛɛl. Mäni yɛn bä cia car ɛn ɣöö thilɛ gatdun. Mi bi lɔ ruëëc wi̱i̱ ben tiɛw ka̱th cɛn ji̱n Makal. Thilɛ gatdu mi ba nyɔk kɛ mi ŋua̱a̱ŋ kɛ wi̱i̱ buli kɛ tëë ci la̱t ko̱n tëë ci la̱t cakɛ bi päl. Lakin ŋäthɛ ɛn ɣöö ni̱n ci tha̱a̱ŋ ja̱a̱ni ca rɔ loc kɛ ya̱a̱k. Rɔ lɔkä thi̱i̱ rɔɔdu ko̱n nɛy ni ca ka̱p ji̱ tha̱a̱ŋkiɛn kɛ cua thi̱i̱n. Bikɛ päär. Ko̱r ram inan loc rɔ kɛ ya. Go̱o̱rɛ ni ɣöö la dhim tɔ̱ŋdɛ rɔ muɔ̱ɔ̱n buɔ̱t buɔ̱ɔ̱t dee bɛ päl. Ɛ ley mun lɔkä mäni cäŋ in cɛ jiɛɛn. Ɛ ɣän ɛ gat guur ci rɔ la̱th kä kath amɛr. Ga̱a̱ wäär kɛnɛ lɔw kiri kɔ nyieny kɛ kɛ. Kä ŋäthɛ ɛn ɣöö la dhim ba i̱ gööl ɛn wi̱i̱ ɛmɔ. Ca i̱ bi naŋ kɛ riey nhial kä ci bi wä kɛ ciökku. Biɛ ŋäth ɛn ɣöö ni̱n ci tetdu la̱th thi̱n. Ɛ cieth mi ŋuth ɛlɔ̱ŋ mi ci bi la̱th nhiamdu kä ci bi nyuur rɛy naath. Ci thuɔ̱k kä ɣöö ba i̱ nyɔk ciöl ɛ Makal. Ɛn täämɛ gär guur biɛ ŋa̱th ɛn ɣöö ji̱n bi thuɔ̱ɔ̱r ɣöö lɔ̱kä. Ɛ ɣän tëëkdu ɛn ɛ cɛ la̱r ji̱ ciɛ la̱th com ɛmɛ. Ɛn in ca lar ɛ lɔw nuɔ̱ɔ̱ri ca inään ɛ cäŋ i̱ ŋot ɛ bä ba inääk kɛn. Ɛn ruac in la̱r kɛ Marial Gatluak ɛn ɣöö Kuoth ëëdan ëë ca luɔth ɛ liŋ li̱th mëë kääp ni bul. Kööŋ wur ëë kääp ëë wur buli. Ɛn walɛ ɛn jɛn in ci Marial Gatluak ɛ lat ɛn ɣöö cia pa̱r wëë kɛ da̱r. Ɛ ɣän ɛ ŋäth ɛ gat guur ɛn ɣöö cuɔ̱ŋ Ŋundɛŋ ɛ lar bɛ mɔ lɛl wanɔ bɛ wec ci bul jay. Cäŋ ëëdan mëë juɔckɛ dam ɛ thiriɛk kä Kɔrtum. Kä ka laak laak cuɔyɛ näk kɛ nɛy ti jiɛn bäkɛl wi̱i̱ ɛŋuan ti tɔ̱ ma wä gi̱i̱n ti ka kuny cu cam jiöök. Tha̱a̱ŋ gan wakä no̱o̱nä kä Uganda ɛ buay rɔl nyaaŋ. Ɛ ɣän ɛ jiɛn mi ci dhɔaamaadun in bia jiɛɛc ni rɔɔdun rɛy nuäärä. Mi cɛ la ɣöö bia gaat buli gaat mathakin. Cä kɛ mëë ca kä kɔn thuɔ̱ɔ̱m ɛ tip. Thilɛ amara ti cɛ bä banykɛ. Ɛn ëë ci Umɛr Biciir cɛ cu mali diaal cɛ ɣä köör ria̱a̱n nhiali. Thilɛ ria̱a̱n nhiali da̱ŋ ŋuan ti ɛ ka̱m ji̱ Mayɔam tëë cɔɔl ɛ rɔɔdɛ ɛ wur buli. Cuɛ la̱a̱n ni yɛ kɛ niɛn det tëë la naath dhɔr polinɛ. Ɛn jɛn ta̱a̱ riɛk ëë ca ŋa̱c yɛ nuäär. Ɛn walɛ mä la dhim ca yɛ ka̱m special force. Mä gaat tëë kɔn tëë ca töl ɛ Bol Mayaar. Thilɛ mä cam ŋɛɛkɛn ɛn wec bulini cia da̱a̱ piny. Ci tha̱a̱ŋkiɛn ci ɣä wänä ja̱a̱ŋ mä go̱kiɛn. Ɛ ɣän thiec ɛ rɔɔdun. Ël ɛn wec buli mɛ da̱a̱mɛ. Ɛŋa biɛ bɛ ruɔl yɛ mɔ cäŋ in tɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö kɔn ɛ riɛk in cia kɔn la̱th thi̱n. Kä kua̱r mi ji̱ri̱mi̱n bikɛ thuɔ̱ɔ̱. Cäŋ in wä ben ɛ kua̱r ti la dhim ba nhɔ ɛn ɣöö bul. Ɛ thok duëël mi ci Kuoth ɛ jaak kä ŋuan. La dhim dee kun näkɛ kɛ ɣöö ba naath lɛr kä ma gɔaa. Thilɛ dhëë mi bi la jiöönäkɛ rɛy buli ɛn ɣöö ma känɛ li̱w canɛ bi mi̱th. Kɛ ɣöö mi̱eth lɛ rɛ gua̱ndɛ kä bɛ ti̱i̱l. Ɛ ɣän ɛ Makal.